plaisir de lire quelques-uns de mes textes cet après-midi. Je m'appelle Marilyn Jacquet et mes textes sont édités aux éditions du Cygne, donc qui sont représentés ici par M. Patrice Canozaille et qui ont une table dans cette salle. Une table est donc réservée à cette maison d'édition. Et d'autres poètes et artistes représentatifs de cette maison viendront également lire des textes cet après-midi. Je ne suis que la première, donc qui inaugure ce moment. Donc je m'appelle Marilyn Jacquet et j'ai fait paraître des poèmes dans plusieurs revues et aussi dans une maison d'édition, une petite maison d'édition qui s'appelle Encre Vive. Et le recueil qui est paru en janvier dernier est mon premier recueil paru aux éditions du Cygne. Alors ça s'appelle La saison creuse. Et je vais lire quelques textes. Pardon ? Il y a de l'écho ? Allez-y, madame. Alors, est-ce que c'est bon comme ça ? Oui. D'accord. Donc, certains poèmes parlent plutôt de la saison hivernale. Ce sont des poèmes qui sont assez centrés sur la nature. Donc, les premiers parlent surtout de la saison hivernale et aussi du thème du sommeil, qui est assez associé à l'hiver. Et après, en revanche, il s'agit d'autres textes qui sont plutôt liés à la saison estivale, à l'été, et aussi au thème du voyage. Donc, je vais commencer par un poème lié au thème du sommeil, et en l'occurrence, plus précisément ici, il s'agit d'un texte que j'avais intitulé Insomnie à l'origine. Bon, le titre n'y est plus, mais ça parle d'une insomnie. Donc, je commence à lire ce texte. Or, le désert est prompt, et la fatigue mille dans la nuit plane, violente tel un tapis fin. Exerçons-nous, mon âme, aux traversées, pas d'arrêt de voyage, pas de point de repère, nagent les strates de la nuit. Dans l'uniformément limpide, la folie se répand. Quel appel à combler, quelle plaie colmatée, le centre des douleurs vaque et tourne, prospère, et toujours cependant au même endroit fiché. Un autre texte lié au thème du sommeil aussi. Je dois dormir longtemps, que m'emplissent à mes yeux des rêves, qu'ils me lissent entière et que des songes se répondent. Pas d'image amputée, pas de respiration saignante, pas de larmes coupées. Je dois dormir longtemps, que les perles se joignent. Un autre encore plus court, toujours sur le thème du sommeil. Je dors sur mon sommeil comme sur un noyau très dur, gravité rayonnante, et l'étreint, pendant qu'il repousse ma pulpe intime fibre, au-delà de ma peau, vers des flots de cieux noirs. Un autre encore lié au thème de l'hiver. Côtoie dans le pâle arbitraire d'une petite saison morte, sur les brumes mordant la chair de l'âme. Côtoie dans la carrure effeuillée des grands arbres, à fleur d'air respirer, prendre appui sur les plaies du vin de la parole, exister à jamais. Encore un autre sur le thème de la nuit. Panneau de lune morne, ô perchoir dévidé dans la nuit soule, perle creuse du vent, que votre sage empreinte exerce ses atours dans la magie du lieu, que le temps siffle, et que tous suivent la débonnaire marche de l'heure nocturne et ciblée,
User ainsi la nuit effervescente, elle crépite, se délite, au matin change-moi. Je vais en lire d'autres maintenant qui sont plutôt sur le thème de l'été et du voyage. Donc c'est plus associé à la saison actuelle que nous sommes en train de vivre. Me voici sur les routes, l'été pulpeusement s'attache à vos fenêtres, repose un dernier oiseau blanc. Je vous écris, je pars, ma demeure est noyée, loin des villages amers où le soir cligne, et les pierres noircies de l'horizon trop lourd. Je vous écris, je pars. Un autre également qui parle de la pluie, de l'orage, des orages en été. Roule limpide songe dans les jardins du ciel. Voici glissant l'haleine des nuages gonflés de parfums d'eau, des senteurs floues d'orage et de vieilles campagnes, sans ville, sans mesure et rien qu'un souffle rose gris. Un autre sur la canicule. Canicule d'airain, bleu terrifiant des âges, sointe de l'or fondu. Et vous fendez des murs de sueur grise, avalez l'air brûlant. 3 gouttes tombent plombées sur la plaque du sol désert, grésille, s'évapore, nuit, à peine un léger voile. Encore un autre sur la nuit en été cette fois. Nuit de chaleur opaque, nuit de sang, nuit de mur, nuit gluante et dorée, sans terre, sans arôme, sans horizon coagulé, nuit morne, prison dense. Une fuite de train, quelque part loin, s'écrase, fil ténu dans le noir, éveille en un repli de cendres une source de larmes. Encore un autre, toujours sur la nuit, en été, dans la forêt cette fois. Au creux du ciel, le ruisseau de miel, de nacre, et puis la nuit, liqueur bleue sombre, infusée d'arbres, de lueurs. Un horizon de métal clair, longtemps subsiste, bijoux de pastel froid. Sur la route dispense des souffles de forêt, fuyons, courons de nuit et prenons de vitesse les fièvres de la mort. Voilà, j'ai presque terminé. Je ne sais pas s'il me reste du temps. Il reste du temps? 3-4 minutes. D'accord. Alors, encore un ou deux, donc. Un poème sur le mois de juin, notamment sur les cerises que l'on trouve en ce moment, donc au mois de juin. Juin, cerise forte, juin, cerise morte, d'amour jamais gobée, eau rouge dans le lait de l'aube, façonnée d'or, et densité du jus contre la peau craquante, cuirée, vernie comme une bille, entre feuilles oblongues, cirées, teintent les tiges fin triangles. Et puis un tout dernier, à nouveau sur la pluie d'été, sur l'orage. D'où règne de la pluie,
qui s'établit farouche sur les pailles, les fleurs. Des couches d'atmosphère glissent sur les jardins, plus saturées, plus chaudes au ras des herbes. De lents oiseaux s'ébrouent, des feuillages célestes s'égouttent sur la ville, des vents légers chantés. On baigne dans le frais repos choyé des chambres, et partout se dessinent de frêles pieuvres d'air. Bon, tout dernier peut-être, parce que le recueil se termine par des poèmes très courts qui sont écrits un peu dans l'esprit des haïkus, bien que ce ne soient pas vraiment des haïkus, mais c'est un peu dans cet esprit. Alors, donc ce sont des poèmes de quelques vers seulement. J'en lis juste un. Sur une rivière, dans la montagne. À tout jamais, claire rivière, emporte les lacs, les lunes, les arômes, les troupeaux, les gels tendres, dans un jardin de faste. Bonjour à tous, je m'appelle Patrice Canouzaille, je suis le directeur des éditions du Cygne et je remercie. Est-ce que ça va mieux? Oui, ça va beaucoup mieux. Bon, je suis grand, mais après je pris ma place à un ami. Donc, comme je disais, je m'appelle Patrice Canouzaille, je suis directeur des éditions du Cygne et je remercie énormément l'association Un Livre, et Amar et toute son équipe, et la maison des associations du 15e arrondissement qui nous accueille déjà. C'est la 3e ou 4e fois que je participe et c'est toujours avec un grand plaisir. Donc là, merci à Marie-Line Jacquet d'avoir lu des extraits de son recueil. Il a normalement été prévu Théo Boudu, un auteur de l'édition du Cygne, qui a des problèmes de bus. Je suis en lien avec lui, il est dans les travaux parisiens. Mais nous avons aussi Manon Godet, qui est une auteure de l'édition du Cygne aussi, qui était pendant quelque temps la plus jeune auteure de la maison, qui a publié le recueil Pau en 2022. Il y a eu beaucoup de presse, elle a eu Ouest France, elle a eu un petit succès avec ce recueil. Et elle vient d'être invitée ce mois-ci à un festival international culturel à Mayotte. Donc elle vient de Mayotte, elle a passé une semaine. Et elle vient de publier un nouveau roman chez nous qui s'appelle Des Gaines. Voilà, pour la présenter rapidement. Et elle va nous lire quelques extraits de ses œuvres. Merci Marie. Bonjour. Donc, comme vous l'avez compris, ce n'était pas du tout prévu que je lise aujourd'hui. Est-ce que vous m'entendez bien? Oui. Okay. Donc, je suis le joker de la maison. Une dernière chose, Manon expose aussi ses œuvres poétiques, ses œuvres photographiques. Excusez-moi, c'est une formation professionnelle. Elle fait partie des exposantes des illustrations qui ont l'honneur de nous entourer pendant ces 3 jours. Donc voilà, je ne vais pas lire aujourd'hui, mais en attendant Théo, je vais lire. Et je ne vais pas lire des extraits de Pau parce que je ne l'ai pas avec moi, et je ne vais pas lire des extraits de Dégaine, le roman, parce qu'il vient de sortir, et que je ne suis pas encore très à l'aise à l'idée de le morceler, étant donné que c'est un roman. Mais j'ai d'autres poèmes, notamment un qui a été publié ce mois-ci dans la revue L'Oreille-Voix, donc aux éditions du Cygne également. Et je vais lire ça si ça vous convient. Je vais commencer par un poème qui s'appelle Protégez-moi de ce que je veux. Et donc c'est un poème inspiré du tag. Voilà. Je n'ai jamais été une romantique. Bonjour. Je reprends. Je le lis ou pas du coup? Donc, je n'ai jamais été une romantique. J'avais l'amour en horreur
et la voix trouée quand je riais des fleurs bleues enracinées dans les yeux de ma mère. Et j'imagine que j'en ai eu marre. Je n'ai jamais été une romantique. Longtemps, en tout cas, je n'ai pas été une romantique, puis j'en ai eu marre et j'ai changé. Je me suis mise à rêver au moindre regard que je croisais. Celui-là, par exemple, là-bas, les yeux foncés, qui traversent le temps, la mer, le mur ou même la rue pour venir me chercher. Qu'il allume une lumière incendiaire au bord de mes lèvres. Qu'il me fasse veiller tard à entendre les voitures lointaines sous sa fenêtre. Mais protégez-moi de vouloir. Protégez-moi des rivières torves, des larmes, des vagues, des agrafes qui menacent de m'emporter. Protégez-moi du sang dans le ventre et des nœuds dans la gorge, des larmes qui font pâlir les fontaines. Éteignez mes ardeurs, étouffez mes soupirs. Ne me laissez pas vouloir et dites-moi. Dites-moi qu'elle n'est pas sortie d'une douce fumée bleue la première fois que je l'ai vue. Empêchez-moi d'espérer l'attendre. Arrachez-moi à mes désirs et videz mes tiroirs, en particulier, s'il vous plaît, celui sous mon lit. Et brûlez tout. Faites-moi oublier. Éteignez les lumières de ma mémoire. Étouffez mes espoirs. Baignez-moi dans le noir, le plus obscur, le plus profond, le plus complet que vous pourrez trouver. Protégez-moi de vouloir des années à venir. Empêchez-moi de maudire ma solitude des années à venir. Et rappelez-moi que ça n'existe pas, que les fleurs qui poussent au creux des yeux sont inondées par les cœurs percés. Arrachez-moi au souvenir de sa voix, arrachez-moi à la peau que j'ai rêvé qu'elle touche. Jetez-moi dans un gouffre. Protégez-moi de la supplier d'apparaître au creux de mes nuits, de rêver de danse, de promesses, d'enfants et de châteaux. Ne laissez rien. Si vous oubliez une mèche de ses cheveux, la moindre goutte de son corps, juste un fragment de son ombre, je m'envolerai, et vous n'aurez que mes larmes à offrir aux oiseaux. Merci beaucoup. Du coup, je vais continuer à jouer le Joker. Et donc pour le coup, c'est un extrait de Dégaine qui est publié dans la revue L'Oreille-Voix. Dans Dégaine est un roman en 4 parties. Chaque partie est prise en charge par un narrateur différent. Et la toute première narratrice est une très jeune fille de 14 ans qui coud des poèmes sur des photos. Donc c'est un de ses poèmes, mais donc c'est un poème de moi. Okay. Ça s'appelle Imagine un lit. La nuit me blesse, me brise, me jette sur du verre cassé, éparpillé autour du lit. Je rêve en noir et blanc, sur les cadavres de mes cauchemars d'avant, que je suis un ravin. Je suis un ravin, une chute aveugle pour ne pas voir la mort. Et la nuit, cette nuit est une habituée. Je sais toujours quand elle va venir, je l'ai voulu parfois. J'ai voulu qu'il me retrouve, qu'il revienne me voir. Écrase à nouveau son bassin sur le mien et qu'il appuie, parce que je me serais refermée, comme un piège. Je n'aurais plus été qu'un immense poison. J'aurais été sa prison, et il serait mort, là, sur mes os brisés, dans le trou qu'il a creusé. J'aurais été acide, j'aurais été vengeance, et le noir serait allé de ma bouche à ses yeux. C'est pour lui que j'aurais voulu être un monstre. C'est pour lui que je voulais être rêche, coupante, fermée, vide, morte. Je suis une cathédrale, en ruine, juste des os à ramasser. Ça résonne à l'intérieur de moi, le vide. Je crache de la poussière sur les cierges, je perds mes dents, mes os, mon âme, tout tombe au sol, je suis morcelée. Je suis une fracture. Je suis une fracture, un vase brisé, un trou sans plus rien autour, et jamais le trou où il reviendra crever. Je me sens m'effriter. Je rêve du sang en noir et blanc qui s'écaille sur chaque cellule de ma chair. Mais tu le sais, toi, le sang, même noir et blanc, ne recolle pas le verre brisé. Le sang coule, il glisse, il salit, il ne recolle pas. Tu entends mon sang couler la nuit sur le verre brisé, tu ouvres tes yeux, tu ouvres les miens. Il n'y a pas une goutte de nuit dans tes yeux. Tes mains se fondent et c'est ton regard qui fait couler l'or sur ma peau, le verre brisé, les ruines de la cathédrale, le vide du ravin. L'or me tient chaud. C'est tes bras, tes mains, dans tes yeux et autour d'eux, c'est la chaleur de ta voix. J'ai cru que j'avais rêvé,
Je pleure. J'ai eu peur de mourir et j'ai cru que tu ne m'entendais pas, que je ne savais pas dire. Je pleure parce que je vois tes fêlures. Et c'est moi qui les ai creusées en toi. Je vois tes cassures. Je veux murmurer pour que l'or que j'ai pour toi, derrière mon cœur, passe mes lèvres et vienne se poser contre toi. Je ne sais faire que pleurer. Je voulais t'écrire un chant d'amour et je ne suis qu'une rage qui bave des mots et recueille ton or. Et c'est même pas vrai. C'est faux. Je n'ai pas les mains assez grandes, je tremble trop, je ne recueille pas ton or. C'est toi. C'est toujours toi. Tu le déposes sur mon corps comme une caresse. Tu le fais glisser le long du verre brisé par-dessus les cris de mon bassin, comme une berceuse. Ton amour m'irise. J'apparais comme de l'ambre sous tes mains. C'est la pierre des nouveau-nés et c'est la pierre des nouvelles dents. Recommencer dans tes yeux, parce que lentement tu l'aspires. Tu vides la nuit hors de moi. Merci beaucoup.